Pakai wah han sép iéleumé. Bukti meunoe, kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe kah ka jeuet keu menteri hewan, lôn mantong meukat ubat. Hana salah lôn meukat ubat, sabab lôn ka trok luwa nanggroe ban Nasir, Abu Qasim meukat ubat. Pih hana peue cit, hana salah. Hana brok meukat ubat, nyang brok kon buet. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lôn peujeuet kah, lôn bi buet kah. Nyoe buet Allah bri nyoe. Cuman hina ngon mulia tergantung bak ekonomi sagai. Nyan bèk salah. Bak péng sagai jih. Kan? Ni misal meu'ah lôn peugah ilôn kan. Nan geuboh lé ma ta Abdullah. Teurayeuk jak u keudè. Hana péng, teungiek-ngiek ihôi lé ureueng idola, até tuha teunek lah hai keunoe. Geuboh nan lé ma teu Ismail. Tajak u keudè teuseupôt hana péng, Ismail ihôi, até tuha nèk, peugah meunan. Tapeudai tangai barô hanjeuet ijak goe, tupo ureueng keu mi peudong, meutajak hanjeuet, jaweueb ureueng, até Ismail lé maon, bah meunan. Tapi meunyoe Lamborghini, tapo ai keu meuseujid tapeudong, meujangah-jangah, ada tari moto nyan, tak lega tupo moto nyan. Geujaweueb ureueng lôn seumayang atas nya Ismail Mauni. Nunggu tata jewi roh ma makhraj leungkap. Nyan peungaroh sains sagai. Nya, buet hana salah ai buet ni. Buet meukat ubat. Ureueng ilém, gasien sagai. Tapeugah mulia, peue buet nyang mulia? Lidrahu ala dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Setelah kita puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah pada hari ini masih diberikan kesempatan kepada kita, panjang umur, sehat badan, ringan langkah, lapang dada, senang hati. Semoga sampai kita datang ke tempat yang berbahagia, yang tidak bahagia ini, yang tidak ada lain dan bukan, hanya kita harap redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam selalu kita sampaikan kepada Rasul Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa manusia dari alam jahiliyah kepada alam Islamiyah, alam kebodohan kepada alam ilmu pengetahuan, daripada alam neraka kepada alam surga, juga kepada ahli warih dan sahabat beliau sekalian. Di samping daripada nyan, lôn tuan hana tuwo mengucapkan salam takzim yang pertama sekali kepada para alim ulama, para guru-guru yang hadir pada hari ini. Penghormatan ulôn tuan juga yang hana lôn sebut satu persatu karena terlampau banyak. Penghormatan lôn tuan kepada bapak-bapak yang dari eksekutif, legislatif, yudikatif, dan bapak-bapak penegak hukum dari Muspika, juga dari Muspida yang ikut hadir pada hari yang berbahagia ini. Penghormatan lôn tuan kepada panitia pelaksana yang telah bersusah payah mengorbankan tenaga, harta, dan pikiran demi terwujudnya, terlaksananya, yaitu memperingati hari lahir Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teungku-teungku sekalian, ibu dan bapak, geutanyoe tapeuingat uroe lahé Nabi sesuai dengan ayat yang lôn tuan baca bunoe, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Seandainya Muhammad tidak dilahirkan oleh Allah, sungguh nyang acara lagée nyoe hana tateumeung lé geutanyoe. Karena tegaknya demokrasi setelah Rasulullah lahir, setelah Islam berkembang. Jadi adanya demokrasi. Leubeh-leubeh negara Indonesia geucok keu Pancasila leumo peuet, sila keupeuet hai ada cut kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan, permusyawaratan dan perwakilan tapercaya nyan pih punca lam Quran. Muphom hai nyak bék bertindak diri sendiri, meukabulat kata sepakat urusan duniawi. Duek lam sidang tiep golongan putra-putri, asai sanggup bak siakub cuco dati. Tan meubida amphon bala jeuet keu camat, hana meucéh kulét putéh nyang geudaulat. Seudang Rabbana neubri syeuruga soe nyang taat, walau Habsyi itam nahi mulia that. Itulah demokrasi. Jadi kemudian kaum muslimin, ureuëng nyang teupiléh kon dari boh soh, ureuëng nyang memperjuangkan sesuatu bukan nyang kuat. Nyang kuat di sinoe hanya pikiran. Jadi geutanyoe dengan ada lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat rahmatan lil alamin, kemudian menjadi uswatun hasanah, contoh kepada kita. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, tanyoe selalu mengharap yang lebih baik. Uroe nyoe saboh soe dua fi'il sipat tak dua pat lut. Yang pertama sekali tidak ada lain dan tidak bukan, memperingati hari lahir Nabi Muhammad mendapat pahala yang banyak daripada Allah. Karena Nabi nyatakan dalam satu hadis, "Man a'zama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Barang siapa merayakan hari kelahiran lôn, kata Nabi, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Saat sejengkal mata uroe ateueh talak. Saat nyan hana dapat talakée bantuan hanya pada Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, misalnya ada pengertian sebahagian, nyoe lam perjuangan biasa. Nyang keujeuet sinoe harus memerlukan ilmu. Jadi untuk memahami segala sesuatu itu harus pakai ilmu. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pertama geucipta bak manusia nyoe yaitu akal. Kemudian setelah akal diciptakan ilmu. Jadi ilmu harus masuk akal. Bila ilmu han itamong lam akal, nyoe han jeuet pakai keu ilmu geutanyoe. Tapi akal bukan ilmu. Ilmu harus masuk akal, tapi akal bukan ilmu. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, bila mana ilmu yang di luar akal, berarti itu bukan ilmu kita, ilmu Allah. Kita tidak sanggup kita cerna dengan akal. Jadi akal pertimbangan, ilmu untuk mengetahui, akal untuk mempertimbangkan sesuatu. Jadi akal nyoe pertimbangan. Nyang keujeuet hukum takluk kepada orang berakal. Sidroe ureuëng iceumeucue, talapor bak polisi. Óh idrop lé polisi, ternyata ureuëng nyan pungo. Nyan meunyoe jihukum berarti polisi pungo. Sabab takluk hukum kepada orang berakal. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, kalau demikian, maka akal geupeuduek di ateueh. Uroe nyoe tapeuingat uroe lahé Nabi. Taharap reda Allah dan syafaat Nabi. Di samping daripada nyan, fastabiqul khairat, berlomba untuk kebaikan. Di samping daripada memperingati lahé Nabi, na tujuan tertentu untuk kita doakan menjadi pemekaran. Pemekaran Pidie nyang Pidie Sakti. Nyoe geutanyoe termasuk ureuëng nyang terakhir, karena pakai gob ka abéh keumbang dum, geutanyoe baru keuneuk. Jadi geutanyoe terlambat. Cuman dalam hal nyoe, nyoe lôn peugah bacut, lôn cok beu kesimpulan. Lôn tamong bacut dalam acara nyan karena pakon hana terlepas dengan peue nyang talakukan lé geutanyoe, karena demi kebaikan. Kaum muslimin yang berbahagia, nyoe na padub boh faktor untuk berjalan. Secara formalitas yang kita kalon, insya Allah sudah cukup memenuhi syarat dan memenuhi syarat. Tapi tinggal lagi pakiban. Yang sering lôn peugah lé lôn, tanyoe tatamong lam warong kupi, boh kupi susu saboh takheun. Iboh susu lé ureuëng meukat kupi. Kemudian iplè kupi di ateueh, iboh sendok ipeuduek ukeue. Nyan kupi kana, sendok kana, susu kana. Han jeuet tagawa, nyoe kupi tok tajép nyan. Meunyoe meunan kaum muslimin syedara ulôn tuan, peureulée nyang tamita ureuëng nyang bisa mengaco apa yang telah kita programkan. Jadi meunyoe nyang na ureuëng nyoe, ureuëng carông harôh tajok, nyang tahu seluk beluknya. Karena pakon? Kaum muslimin yang berbahagia, lôn tuan teuringat saboh pepatah, bila mana geutanyoe hana senang dengan sesuatu hal, berhadapan dengan seseorang yang tidak merasa senang, bila geutanyoe orang punya berpendidikan dan berilmu pengetahuan tinggi, cara berbicara, cara menyampaikan, nyoe ureuëng laén han teusinggung lagée watée geudeungoe. Miseue salah saboh contoh lôn peugah, na saboh tanyoe hana senang dengan sesuatu perbuatan. Tatulak perbuatan nyan. Cara tulak jih geupeugah lé ureuëng tuha, boh keunoe dalam tabak, takuak tacok até, tamunoe sisi tapak, tatulak bék leumah ri. Nyoe ban cara keureuja. Jadi ureuëng han teusakét até. Kemudian kaum muslimin, meunyoe geutanyoe spontan laju meunan karena ilmu pengetahuan tidak ada, nyoe selalu merasa tersinggung. Ureuëng bék ilée perjuangan geutanyoe. Perjuangan Nabi Muhammad sendiri yang sudah maksum, dijamin Allah benar, orang tidak sepenuhnya menerima, apalagi perjuangan kita. Jadi dalam hal nyan kita harus tabah berdoa. Qulil haqqu min rabbikum, kebenaran itu dari Allah, bukan dari kita. Yang penting kita berdoa dan berusaha. Nyoe saboh pokok. Mungkin dengan hikmah peringatan hari lahir Nabi Muhammad uroe nyoe, nyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala geukabul doa dan cita-cita. Karena pakon umi lôn peugah, geutanyoe bertawasul kepada Rasulullah hana salah. Uroe nyoe permasalahan lam gampông, lam donya, lam nanggroe, geutanyoe bandum pemahaman jih nyang salah, kon ilmu nyang salah, paham salah. Salah saboh contoh lôn peugah beuôk sebagai untuk pengalaman hidup dalam masyarakat geutanyoe bersama. Salah paham. Lôn tuan pernah lôn peugah bak ureuëng pat neuwoe. Lôn woe bak ureuëng maté peuduek lôn peugah. Pat neuwoe. Lôn woe bak ureuëng maté peuduek. Ijaweueb ureuëng laén hana ureuëng maté peuduek. Ureuëng maté meunyoe keu itot itanom, nyang ipeuduek hana. Boh meunyoe hana maté ureuëng maté peuduek, kacok moto lôn, kajak u Teng Gadeng, kajak eu na peue hana. Trok u Teng Gadeng, ibi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe nyak kalon ureuëng maté peuduek, Pak Teungku." Ilikot keudè Teng Gadeng, jak ju bak ramé-ramé nyang keuh inan. Trok keunan ibi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe nyak kalon ureuëng maté peuduek, Pak Teungku." "Nyoe keuh bak rumoh nyoe." "Ma hana ipeuduek agoe?" "Nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek ureuëng maté sinan." Nyang miseue lôn lôn woe inan meurumpok ngon droeneuh, "Pat neuwoe Teungku?" "Lôn woe bak ureuëng maté peuduek," lôn peugah. Na salah jawaban nyan? Hana, pemahaman droeneuh hana tong paham. Nyoe keuh inoe selalu ureuëng meupaké, baik dalam politik atau dalam agama. Nyang keujeuet geutanyoe akal paké, meunyoe geupaké akai putra, gaséh bék leupah, sayang bék, apa, benci bék abéh, gaséh bék leupah. Benci bék abéh, gaséh bék leupah. Nyoe haba ureuëng tuha, hadis Nabi, "Khairul umuri ausatuha." Sabab tanyoe bék mangat le lot meunyoe gét le hawa. Contoh lôn peugah. Aceh nyoe berkali-kali sudah mau sampai kepada tujuan. Kenapa layu sebelum berkembang setiap saat? Nyoe karena salah pengertian geutanyoe. Karena pakon? Sabab tanyoe watée hana seunang, nyan tapeunafi laén laju, tapeuhareuem barang laén atra tanyoe beutôi. Padahai teuh tanyoe lam barang hareuem nyan ceureuh teuh. Jadi kaum muslimin kan ka salah. Lôn tuan lakée meuáh, lôn tuan uroe jéh teuingat that kheun ureuëng nyoe bék meututoe basa ipai. Nyan hana jipaké basa ipai, karena bahasa nyan, padahai bahasa hana peungaroh jih. Maka ureuëng di Aceh uroe nyoe sampai ureuëng dakwah hana leupah u Medan. Iundang u Medan, komunitas ureuëng Aceh, bahasa Aceh si dakwah keudeh. Iundang u Batam, bahasa Aceh si, sabab komunitas ureuëng Aceh. U Malaysia, ureuëng Aceh si bahasa Aceh paké. Sabab pakon? Bahasa Indonesia janggal geutanyoe. Karena pakon? Hana jipaké bahasa, padahai bahasa hana peungaroh. Jadi watée tabelajar uroe nyoe na pernah ikhém gob, siuroe seupôt lôn preh Bang Jamil, Bang Nasir Jamil, siuroe seupôt lôn preh. Tabalek keu bahasa Indonesia, siuroe seupôt. Bahasa Aceh, bahasa Indonesia, satu hari gelap sia Teungku Bang Nasir. Ka hana jiteupeue lé gob, eh? Hai satu hari gelap. Satu hari siuroe, seupôt gelap. Jadi ingat nyoe, nyoe pesan. Sehingga ngon bahasa hana peungaroh ia tanya. Nyoe keu IQ-IQ nyoe peureulée buang singoh. Sabab meunoe lôn peugah ilôn, le that peungalaman di Aceh. Uroe jéh na tadeungoe han jeuet jok aneuëk bak sikula jeuet keu kafé geupeugah. Oh, ka abéh bangai ureuëng Aceh uroe nyoe barô sikula lam pesantren. Nyoe kan ka teulat cit nyoe. Padahai Nabi hana geupeugah meunan. "Man arada dunya fa alaiha bil ilmi, wa man arada akhirah fa alaiha bil ilmi." Donya ilmu, akhirat ilmu. "Faman aradahuma fa alaiha bil," dua-dua bahagia, dua-dua punya ilmu. Ata Nabi peugah, teuma nyoe penting radeh tadong radeh, penting ranoe tadong ranoe. Nyoe nyang berbahaya. Maka ulée geupeugah lé Allah akal untuk berpikir, kaum muslimin berbahagia, bék mangat le lot, bék gét le hawa. Nyoe leubeh-leubeh geutanyoe di Aceh. Kaum muslimin berbahagia, mak dan ayah, di Papua provinsi ka ikembangkan. Itanyoe tingkat kabupaten, kaum mak dan sekalian, tamohon kepada Allah Subhanahu wa Taala, semoga Aceh berbahagia. Sabab manoe? Yang pertama, terbuka lapangan kerja. Ureuëng termiskin ureuëng Aceh, nyoe neudeungoe lé droeneuh. Nyoe tokoh-tokoh, pejabat-pejabat uroe nyoe. Uroe jih bangga tanyoe ureuëng Aceh, bloe kapai pesawat dua boh, peumerdeka Indonesia ureuëng Aceh. Han merdeka Indonesia tanpa Aceh, bangga. Uroe nyoe Aceh termiskin nomor satu di Sumatera. Uroe jih sering tadeungoe-deungoe ureuëng Jawa pajoh gutée geupeugah. Nyoe sang meunyoe ekonomi hana berjalan di Aceh, tengok ngon abée dua uroe teuk. Meunurot takalon perjalanan. Sabab ekonomi ureuëng Aceh lôn peugah ilôn ka lagée ureuëng meukilah jih, tajeuet urot hai jeuet theun, tajeuet theun hai jeuet urot. Óh na barang hana meuhoba, óh hana barang meuhai. Asai panen capli hinoe Pidie sabe rendah jatuh harga. Dari 100 tinggai 13 ribée ka panen. Tajak u blang hana baja, óh takeumeukoh murah padé, nyoe putra ka. Jadi nyoe bandum kaum muslimin berbahagia, mak dan ayah sekalian, ketinggalan ekonomi. Karena pakon, itanyoe lagée puasa tan fitrah. U donya hana toe, u langét harab. Barang até panen tapajoh leubeh tapeuleupah han sép. Tapajoh leubeh, tajok u luwa han sép. Kan lagée puasa tan fitrah, lagée neudara cari tapi gasien. Jadi hana mau culok nyan. Jadi kaum muslimin, mungkin dengan ada pemekaran, tambah kemajuan ureuëng Aceh, le geutanyoe ramé, mudah-mudahan insya Allah Aceh satu saat akan jaya. Karena pakon? Kejayaan iwoe bak sot, keburukan iwoe bak sot, pakon lôn peugah meunan. Minyeuk khie bada keurikot óh muwot-wot bak sot meugisa. Apa yang sudah terjadi uroe jih, satu saat kembali kepada dasar. Watée saat kiamat donya, Mekah nyan ijo kembali geupeugah nyoe ka mulai nyoe. Jahiliyah iwoe bak sot sinoe. Kaum muslimin berbahagia. Contoh lôn bri peungalaman geutanyoe. Lahé bak ma na gusi hana igoe. Bu leumiek geupéh geuculok lam babah. Ta'uet. Mata teubleuet han deuh takalon, ban lahé. Geulunyueng han deuh tadeungoe, ban lahé. Alat peudeungoe geuboh, alat peulihat geupasang, rayeuk dewasa geupeukawen. Rumoh ubé meuseujid tapeugét aneuëk peuet boh. Dua inong, dua agam. Nyang inong tapeukawen iba lé lakoe. Nyang agam tapeukawen iwoe bak peurumoh. Iteueng rumoh ubé meuseujid tinggai dua teuh, lagée phon tameukawen. Kan ka iwoe bak saboh langkah. Teungoh taduduek ka maté peurumoh teuh, ka tinggai sidroe teuh. Ka kahi lajang teuh lom. Ija krong ka meudarah 15 uroe sigoe teuh keucok-cok bui. Ka lagée taé meulaza lom. Awak nyan teungoh tajak-jak ka abéh teulheueh igoe ka tinggai gusi soe. Ka lagée bancéh teuh lom. Nyoe jak bak mulod uroe nyoe mita manoe potong nyang leumiek asoe. Punyueng-punyueng culok lam babah, tulang ie, bék u makanan bancéh teuh. Awak nyan mata teubleuet han deuh takalon, tui seumayang Isya maté listrik, meuraba-raba na empat tima. Ikheun lé cucoe empat tima nèk. Han deuh eu peue han deuh kan tima nyan, mata teubleuet han deuh tima. Jak bak jalan meurumpok ngon L300, kiré abuwa kiré, peue kiré jih ka klo teuh. Meuwét-wét, meuwét-wét, pluk talop bak sot lam tanoh. Khalaqal insana min salsalim kal fakhar. Dari tanah kembali kepada tanah. Aceh satu saat karena Allah iwoe bak asai kejayaan. Nyoe tergantung pada diri kita. Man talaba syai'an jidda wa jadda. Barang siapa bersungguh-sungguh, pasti akan mendapat dengan dua hal, berusaha dan berdoa. Jadi berusaha tanpa doa, nyoe bohong. Berusaha tanpa berdoa, nyan sombong. Berdoa tanpa berusaha itu bohong. Jadi kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan asa surga. Insya Allah dengan uroe nyoe tacok sedikit waktu memperingati hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mukjizat Nabi juga, dengan doa-doa aneuk yatim nyang tasantuni siat nyoe. Mudah-mudahan geupeutrok cita-cita geutanyoe ureuëng Aceh. Dan bék na pengertian di dalam tubuh manusia geutanyoe uroe nyoe di Aceh. Tinggalkan segala kepentingan nyang ubit, ambil kepentingan lebih besar. Lôn bi saboh contoh. Dua boh binatang meunajih, bui ngon asèe. Tapi kaum muslimin berbahagia, dua-dua peureulée tapoh binatang nyan. Tapi meunyoe tapoh bui ngon tapoh asèe, soe gét? Jadi meunyoe tadrop bui ngon tadrop asèe, soe gét? Jeuet tadrop asèe, jeuet ilét bui. Jadi manfaat ke satu lain. Jadi masalah tameupake hana tinggalkan kepentingan yang lain. Ambil kepentingan yang pokok. Karena pakon mi dan ayah sekalian, karena ijih meunyoe itamong asut di dalam diri, lagée haba geupeugah bunoe, han teurujud segala cita-cita geutanyoe. Jadi tinggalkan yang lain, bék na pro dan kontra di dalam perjuangan. Awai nyan kaum mak dan ayah sekalian, karena geutanyoe sifat manusia, di dalam diri punya hati, hati nyoe al-hasadu ya'kulul hasanah, kama ya'kulun narul hataba. Hasud dan dengki dimakan amal baik, kama ya'kulun narul hataba, lagée ipajoh kayée thô lé apui. Meunyoe meunan pembersihkan hati geutanyoe, seluruh umat Islam nyang na khusus di Aceh, umum pada pat laén, bék na hasud satu sama lain, sabab inoe agama nyang leubeh teuga. Agama nyang leubeh kuat modal untuk menghancurkan sesuatu. Contoh lôn peugah, asai pemilu, agama ikeue. Berbuat sesuatu, agama sebagai jembatan. Nyang keujeuet uroe nyoe agama nyoe jeuet keu jembatan. Maka watée na sesuatu kepentingan nyang laén, agama nyoe Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Jadi akhé masa masen saka sira mameh, pancuri meukitab, hadih ngon ayat alat keu meukhée. Nyoe itamong lam gampông teujadi hasud satu sama laén. Sabab ureuëng geutanyoe leubeh-leubeh di Aceh. Di Aceh meunyoe agama hana teumeung seumiki. Nyoe lôn peugah secara politik bacut. Pakon barosa, nyoe meu'ah lôn peugah, tanyoe kan biasa ureuëng geutanyoe Aceh, hana tapeulajari peue nyang ipeugah igob tapatéh, hana taanalisa peue tujuan ipeugah. Peristiwa watée pemilu, watée politik berjalan, asai ipeugah keu agama ka jeuet. Contoh hembusan barosa bék tapeunafi. Nyoe ka jeuet keu rahsia umum. Teudeungoe Jokowi PKI peugah uroe nyan. Sehingga ureuëng Aceh hana geupiléh-piléh Prabowo. Padahai tanyoe keupeue tapike nyan. Nyan barosa teujadi corona. Corona di Aceh ureuëng hana suntik. Iek bui, enzim babi geupeugah. Cepat sekali geupatéh lé ureuëng Aceh. Han jeuet tasuntik atra nyan. Padahai tanyoe hana tameungerti. Nyang keujeuet bila sesuatu hal nyang tateumeung barang baru, bék tahuköm lé geutanyoe. Jadi bék tahuköm lé geutanyoe watée meuteumeung barang baru mi. Karena pakon lôn peugah harus taanalisa. Geutanyoe sabe teurjebak deungon agama. Nyan suntikan barosa ipeugah lé ureuëng, nyan corona nyan atra Cina. Padahai atra Tuhan nyan. Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyoe geupeugah lé Allah. Wala fi anfusikum, atau ateueh diri manusia sekalipun, illa fi kitab, kecuali meutuléh bak kitab azali. Ka lheueh meutuléh peunyakét nyan kana awai. Pajan masa kana? Masa Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun." Ka meutuléh di azali. Teuma geupeulahé sagai bak Cina barosa. Lagée Allah peutreun Quran. 20 juh geupeutreun Quran watée jameun Nabi Muhammad. Sigohlom Nabi Muhammad. 10 juh watée jameun Nabi. Treb Quran geupeutreun 10 juh, 22 thon, 2 buleuen, 22 uroe. Nam na 10 juh Quran, 10 uroe mantong geupeutreb that. Jadi, kullu syai'in sababa, geupeuseubab lé Allah bak Cina. Peunyakét kana. Teuma boh nan corona Tuhan jih, boh nan corona ureuëng ahli peunyakét. Lagée boh nan batée incien. Tieb bloe batée incien, tajak bak ureuëng plah batée incien. Nyoe peue batée nyang itam nyoe, black jack geupeugah. Nyang mirah nyan peue batée, nyang mirah itam peue batée, biosolar geupeugah. Nyoe nyang kuneng peue batée, nyoe batée apel. Nyoe nyang mirah nyoe delima. Nyan nyang boh nan batée, keu ureuëng plah batée. Boh nan kayée ureuëng plah kayée. Ci koh kayée saboh grih, peugah keu papeuen sikureueng ôn. Mirah lhée ôn, putéh lhée ôn, kuneng lhée ôn, dah peutrok udée. Padum siôn papeuen mirah nyoe? 150 ribée peue bak nyan, meuranté geupeugah. Nyang kuneng, jih meundang jeumpa. Padahai bak panjoe bak sikureueng ôn nyan. Ma warna kayée that geuboh na lagée nyan. Jadi nyang boh nan peunyakét nyan ureuëng ahli peunyakét, bék salah. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, atra nyan kana hideh, tapi karena tanyoe, itanyoe tapeureulée roh bék ka suntik, enzim babi, enzim babi. 30 persen ureuëng Aceh geusuntik vaksin barosa. Ibeudôh bupati seuluruh Aceh, meunyoe hana surat vaksin, hana meurumpok péng 300 ribée. Nyan peunoh puskesmas watée beungoh. Ka jeuet keu nyan kaméng ka lé nyoe bui. Nyan ban iéleumé. Watée trok bak péng mandum teungab. Nyang barokon tapeugah bak ureuëng nyan enzim babi, enzim babi. Gara-gara 300 ribée ka jeuet keu nyan kaméng ka lé nyoe bui. Nyoe keu lôn peuingat ureuëng gampông. Sabab manusia uroe nyoe tapeureulée radeh idang radeh, maka dia bék peucah tujuan jih gaba lôn peugah bunoe. Bui ngon asée, peuseulamat asée ka jeuet talét bui. Bék salah. Tapi meunan cit nyoe, nyoe peuseulamat ilée agama Yahudi, jih hana beutôi, jih hana beutôi. Hana beutôi kon iéleumé, ureuëng han sép iéleumé. Nyoe lôn peugah bacut. Itanyong lé ureuëng bak lôn, Muhammadiyah ngon Ahlussunnah kiban? Saban peugah lôn. Saban, Nabi saboh, Tuhan sidroe, Quran saboh, saban. Teuma pakai mupake. Mupake wah han sép ileumèe. Bukti meunoe, kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe kah ka jeuet keu menteri hewan, lôn mantong meukat ubat. Hana salah lôn meukat ubat, sabab lôn ka trok luwa nanggroe Ba Nasir, Abu Mukasim meukat ubat. Pih hana peue cit, hana salah. Hana brok meukat ubat, nyang brok kon buet. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lôn peujeuet kah, lôn bi buet kah. Nyoe buet Allah bri nyoe. Cuman hina ngon mulia tergantung bak ekonomi sagai. Nyan bèk salah. Bak péng sagai jih. Kan? Ni misal meu'ah lôn peugah ilôn kan. Nan geuboh lé ma ta Abdullah. Teurayeuk jak u keudè. Hana péng, teungiek-ngiek ihôi lé ureueng idola, até tuha teunek lah keunoe. Geuboh nan lé ma teu Ismail. Tajak u keudè teuseupôt hana péng, Ismail, hei, teutuan nèk, peugah meunan. Tapeudai tangai barô hanjeuet ijak goe, tupo ureueng keu mi peudong, meutajak hanjeuet, geujaweueb ureueng, ata Ismail lé maon, bah meunan. Tapi meunyoe Lamborghini, tapuai keu meuseujid tapeudong, jangan-jangan ada dari moto nyan, tak lega tupo moto nyan. Geujaweueb ureueng lé seumayang, ata sinya Ismail Mauni, buta tajwid roh ma makhraj leungkap. Nyan peungaroh sains sagai. Nya, buet hana salah hai buet ni, buet meukat ubat. Ureueng ilém, gasien sagai. Tapeugah mulia, peue buet nyang mulia? Individu ureueng nyang mulia kon buet. Menteri agama ipat mantong lam peunjara antara nyoe ketua PLH. Peue péng icu, kon péng ureueng jak u Arab nyan jipeugah sa. Peue peugah nyan? Inan panitia meuseujid dum sulet meunyoe takira keu sulet. Ungku Imum Syik, ureueng seubeut dum sulet lam gampông inoe, hana miet beuet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Oh, itron bupati u lapangan hana miet laén dia peujam keunan, dia peudong hana sulet nyan jipeugah sa. Nyang keujeuet jih bèk salah. Individu yang penting, kon masalah perbuatan. Jadi, mi dan sekalian, kebaikan jih kon meucéh batée bak gob na. Selalu lôn peugah ilôn. Bui hana pernah ipajôh ék. Kon hai itu pun pun asèe. Asèe hantom pernah ipajôh bobi. Kon hai itu pun pun bui. Nyan kai turi awaknyan makanan droe. Itanyoe nyang peunoh akal dan iman oleh Allah. Harta droe na keupeue harta rakyat tacekak, jipeugah that. Soe paléh geutanyoe ngon bui, jipeugah that. Oh nyan beudôh até na péng jak u Arab, trok keudeh cok batée lempar zumrah rom jén, demi Allah kon di Arab jén. Nyan jén syariat. Geukoh takue Ismail lé Ibrahim diganggu lé Iblih geurong ngon batée. Geupeusempurna lé Nabi Muhammad, iduek basar Muhammad rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén kon di Arab. Pat cit, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk-aneuk jaroe di Imam Al-Hariyah, qalbun mukminun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub teuma, ria, teukabu, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek di Arab pula até ureueng. Meunyoe lam até haji nyoe bèk keudeh ya rom jén, nyang likot meuseujid nyan mé batée engkau aju. Lhèe ga jih lara jén maté, hana meunan mantong. Jadi nyoe pengertian ilmu, maka lôn tuan, buet lôn meukat ubat. Ikheun lé ureueng lôn Teungku Kasem meukat ubat. Jadi hana salah nyan. Bèk salah. Sabab geupeugah lé Imam Ghazali, meunoe na ileumèe tapeuubat gob, na fardu kifayah ateueh geutanyoe. Nyang tanyoe-tanyoe han jeuet brôk até keu gob, sabab tanyoe meunoe sombong nyoe han gadôh. Kita yang berilmu, kita yang hebat, kita yang semuanya kan. Kadang-kadang teuta-eu han cocok ngon forum ureueng, dhoe itam, tangkuluk rayeuk, harta le, tapi sombong. Na ureueng meunan. Padahai kiban Nabi Muhammad, kiban Saidina Umar, kiban Nabi Sulaiman. Contoh keu geutanyoe. Ka, meunyoe meunan itanyong lé ureueng balong. Muhammadiyah ngon Ahlussunnah nyoe bèk meupaké ureueng, karena pemahaman ilmu han sép. Saban, saban. Meunyoe saban pakai meupaké. Meupaké wah han sép ileumèe lôn peugah ilôn. Bukti meunoe kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe lôn mantong meukat ubat. Kah ka jeuet keu menteri, kah ka jeuet keu menteri hewan, lôn mantong meukat ubat. Lôn bi saleuem, "Assalamualaikum, Menteri Hewan." "Waalaikumsalam." Kabi péng, kabi bu, kabi kupi-kupi keu lôn kah karena ka jeuet keu menteri hewan. Meurumpok seupôt singoh, "Assalamualaikum, Menteri Asèe." Nyan kabi péng bak sipak lôn nyoe. Oh, nyan kutrom ni peugah nyan. Meunyoe takheun menteri hewan, ureueng han beungèh. Oh, takheun menteri asèe beungèh. Peue asèe nyan kon hewan, peue hewan nyan rasa asèe u dalam. Ci peugah that. Blah deh Geurutèe na gampông saboh. Awak Arab han jeuet basa Portugis, di Portugis han jeuet basa Arab. Di Arab peugah lam, di Portugis peugah no. Kai meulhö dua. Trok ulama nyang na ileumèe keupeue kon paké sabe-sabe Islam. Ka meunan Abu, iji peugah lam ilôn kupeugah.